ASDC, JCCPA lapen APHLC angbong kachetonte kecheng. Mahamaya constituency angkang along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen prekjam asai hem kangpupon. Dojuga Borbi Pathu aklam along ingdeng 15 botor kekur kepadopon. ASDC atum men sharing-ji pulo amat ke ASDC ta non ke ave thudetlo. Latum ke Congress pen lapen hala JCCPA pu atum non ke ASDC pu ke avedetlo ke ante. JCCPA pusi kedo. Ai JCCPA ke hala ke political party ta kali hala ke. Kopulo sharing ko halatum pen. Lalo netum matha ke si. Hala ke NGO pinak ke. NGO atum ke lake haidetlo te kopilo ne kachevar dunji kopu nathulo te thampo ekthe lake. ASDC, JCCPA lapen APHLC angbong kachetonte kecheng. Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kangvai mate election aphan chiklo jonni ta avelo. Laso ajok rat chari atomon kejap aphi onglit ongsi rat chari asong asong angbong kachetonte atomon ta batbomlo. Laso ajok lamthe kachepangjar, lamthe kacharbok, langmirjot langmirjok nangmanlo. Lasonsi dihu isi ke kevangji a-MAC kangvai along kepajirpo rapetji a-election pathupo pu atum sitame ASDC, APHLC lapen non hejong amahang nangkethek JCCPA atum angbong kachetonte atomon si non lom Karbi Anglong along ar-om plup ben nangmanlo. Penang an arni apherangke APHLC, ASDC, JCCPA atum eklaivet dosi BJP asong aphan parempo lapen alanglitum ke election ta pathu rapetpo pu alamthe ta klanglo. Lapen ajahak kachesong amei along ke chesong rapet arjan sitame theklonglo. Bonta non ke latum angbong kachetonte atomon kejap nanglipik khangjang asonsi cheklanglo. APHLC ameiphu J.I. Kathar ateng ke APHLC atum ke madu asong penta pajirpope. APHLC atum detsi election chedandunji pusi pangdakponlo. Lapen non hejong JACAS, HTL, KAYA, KSA Samson atum pen chenglok kachingrum pen keseng JCCPA asong aphan ke isi NGO pusi J.I. Kathar ahin pen lamthe arbokpon. Lapen NGO atum ke angkur aphelong ave. Mo election haidet de komat along tong kachingbedunji ne lo, lo ne pusi J.I. Kathar ahin pen karbokpon pedolo. Labangso alam klangrok aphi ke ASDC lapen JCCPA atum sitame J.I. Kathar aphan lamthe kapangjar nangchenglo. Lasonsi HTL akehoi mate JCCPA convener Saising Rongpi ahin pen sitame Facebook along J.I. Kathar aphan panongsi lamthe akedingpi tok. J.I. Kathar ke inut kethirthe asong ja, JACAS, 24 plus asong, HSDC, Congress, non APHLC an along ta klemthai abang lapen along tin ta kachiprisi keklem. J.I. Kathar ke khei apharman le rat chari keklem kali, amethang ale aphansi keklem, laso ajoksi non BJP aphan paremji pulote chingrumpet nangji pu ahut ta kroikredetlo ke pusi Saising Rongpi ahin pen J.I. Kathar aphan Facebook along lamthe arbokpon. Lasonsi ASDC asong atum ta Thereponi phai 11 arni Diphu along J.I. Kathar aphan lamboi kepi apherangke amei phapon. ASDC asong ke non ke avelo, latum ke JCCPA along chepokdun-etlo, lasi nake NGO lo pu ASDC atum aphan J.I. Kathar lamthe karbokpon aputhak ASDC ameiphu Chandrakanta Terang ahin pen lamboi pipon. Pinpur dame kedamtang aningkan Jakhong achiklo malom pen ASDC lapen APHLC atum ke klemrapetpo pusi halaso ahut songni atum pherangke amei chephaponlo lapen isi hini asai keklem ta klemrapetlo. Bonta aphi pen ke kachetonte nangdosi non laso angdeng ananglelo. Pherangke amei along APHLC atum ke BJP a-agent lapen BJP aphan pahai nang pusi sai klembom pusi Chandrakanta Terang ahin pen lamthe karbokpon pado. Lapu abarim a-CEM Jotson Bey sitame J.I. Kathar atum ke APHLC asong choseng binlo, non ke paju ta thekthe, pangcheng ta thekthe si manghu-etlo pusi J.I. Kathar aphan lamthe arbokpon pado. Lasi ASDC, JCCPA lapen APHLC atum ke ning isi kave kachetonte kedokok ajok BJP asong atum ke kevangji a-MAC kangvai along ke joike pensi council chari longpo pusi cheroktok arat atum pen ningjepon. Athe non amat bang 26 a-MAC, MLA bangphli, MP do-an ta BJP saide, lasi BJP kangtangkring ahut ASDC, APHLC atum lason kachebohong tot ke kehaiji aphan akasiksak dovekji pusi ke-ongdung kacheroktok arat atum pen ningjepon. Lasi kevangji arni rat chari atomon ko-an chelar langne aporsi ethanpo. Ahin pen APHLC All Party Hills Conference ahin pen isi press conference pedolo, hadak kaningje alam ke isimet abang ke nangtum kadokave ta chini pulo, nang social media along ke pangdak dolo. Pangdak abang lahenlo je ASDC ke non ke avelo. Lapen JCCPA ahin pensi non ke dokok singlo, JCCPA lo sing. Jeta sonlo, JCCPA pulo tangte labang ke lake NGO, lasi alangtum pen ke non kevangji election ahut abang ke nelitum ke chelang kete, asonsi pulo. Lapen NGO aphan along characterize korilo, angtheklo, apprehension alam ningjelo. JCCPA ke labang ke NGO pu labang ke ajat apor tame chejordet tahai, laso alam tame alam ningjelo. Lasi isimet abang ke alamli alamthe abang ke lahenlo. Lasi nelitum ahin pen kipuji alamthe abang ke lahenlo. ASDC Autonomous State Demand Committee ahin pen jasemet abang ke 2017 aningkan pen nelitum Karbi Anglong along hemprek kachesong pro autonomy atum pen nangchelangsi, ba kachelang aphan atum nangdor. Halaso press statement nanglitum kevang-etlo, seta press statement aber nelitum abang paklanglo, press statement klanglo, itum chingvai sar alam ke langlo. Athe abang ke alangli abang ke complain pangcheng halaso arni. Je Karbi Lo Charli Asong abang ke kachingrum along kevan nangne. Chingrum van nangne, latum abang ke ha BJP ha Congress ke tap ha la rule ave, lasi van nangne. Isi aphi abang ke, halaso arni General Secretary ta abang ke, langsung neli kethan aphi abang ke, kachingrum si kenang inji pangding nang kethan kombong nang pusi. Alangtum pensi Karbi Lo Charli Asong abang ke paprai lam. Paprai lamlo. Ade nelitum kecherai abang lo isi Joint Coordination Committee mate sengsi isi kachesong arap komor isi movement forum senglo nang lapen election vanglo tangte labang ke ilitum chingvai chingsai pensi halaso ta itum kado ta pangtheklo labang ke en menang an asong atum lo. Oi, election thurdunde lasi ilitum ilitum japon nang. APHLC isi political party lo, ilitum political party lo. Election vanglo pulote chethan pora nang. Seat sharing ma, alliance ma, kopun labang ke, apor labang ke chethan pon nang. Ta laso abang ke halaso arni abang ke, laso spirit ateng pen arni abang ke chetendetlo, chetendet pensi. Lo tuyo pangkang nelitum megyang lo, jalo kadokave lo, ta mathalo la. Lo Charli Asong abang ke pavedet nangji arokom, masi neta amen dolo ta neli kesuhi kuri ri. Nelitum cheng, nelitum pan phala. Arum lo. Arum along lama si, alangli. To tangte pu masi aphi abang ke pathan lo Karbi Lo Charli Asong. Lasi dak dolo to pensi. Laso aphi abang ke 9 August arni abang ke Taralangso along join isi a program cheng. Mane a history abang chinisi me. Lasi laso alam abang nelitum kachingrum amen pen kadokave matha pensi Karbi Anglong arat aning kehang ateng pen respect pensi amar apeng isi halaso arni abang nelitum dip nangjoi. Dip nangjoi. Ta aphi thu abang ke, kimi si kechok pusi nelitum abang ke 9 August arni abang ke nelitum dak Taralangso along abang ke joint International Indigenous Day nelitum celebrate lo. Celebrate pusi mesen arat atum aning hang choklo. Aphi thu piju piju pen 26 August arni abang ke neliphan phone nanglolo. Bang pensi nelitum pini abang chingvai nang. Masi to bang kami chingvai nelitum ta kali ta dudunan to vang. Vangdet pen nelitum ahin pen kachingvai a spirit ateng pen, a principle ateng pen nelitum abang ke ASDC, KSA, KNCA pen nanglo kadokave up to joint standing lapen joint central ta nelitum cheraidet laso ateng pensi. Cheraidet pen aphi abang ke nelitum alam, lahai alam nelitum keklem helo nanglitum chotlo pulo, nelitum alang nangtum pulo, APHLC pulo, nelitum abang ke la 26 August arni alang lo dei. Oh, labang nelitum abang ke, mon, tumi heta nelitum Central Committee meeting dolo, cherak cheraidet. Kachingrum along ke nangdodun thekthelo pusi nangthandak, nangthandak lo, nelitum choningrilo, aphrang kecherai ateng pen kachingki tang ateng pen kachepanai tang ateng pen nanglitum reconsider ji aphan choningrilo. Lamasi aphi bang bong pen non anke, delo, si nelitum matha thu lap, delo, kachingrum abang nelitum nangji. Kaprek kaprek asong, KSA, KNCA pen danglok, ASDC pen danglok, JACAS punoi, STL punoi, CCU punoi, ha Samson Ingti KSA punoi, kaprek kaprek youth, lapen Hamphang asong do-an nelitum chingrum pensi, asoi keme apor pen nelitum abang ke, JCCPA pu nelitum sengdet. Keseng athe abang ke labang ke nelitum abang ke, aphrang mata alang ta chini to chethandak labang, JCCPA alangtum pu labang latum abang ke thurno ke, latum ke NGO ke pu thurthe mati lake, pusi kethur pu latum amen pen le. Thurji te ilitum le japon nang. ASDC pen APHLC le japon nang, chesongpon nang. Ilitum hemprek pen danglok, Sixth Schedule pen danglok, ilitum laso abang ke chesongpon nang. Lasi JCCPA la nelitum seng, seng pensi laso angbong pen nelitum movement pangchenglo, Karbi Anglong keplang nelitum JCCPA la nelitum lo. Muthe menang an atum abang ke, alangtum supporter ayu atum, ayu atum. Angtong pen danglok kadokave atum abang ke pulo. Oh, nelitum ta nangdodunji. Te nangdodun non te pu. Hala J I Kathar abang ta thang no se. Ta along along lasi menang an meeting along abang ke APHLC atum ta nangdodun mati. Meeting along dodun. Hala Kheroni along punoi, kaprek kaprek hala along. Aduh, ta menang an atum abang ke parallel si nangklemdun. Hamren kedo ta alangtum parallel si meeting nangdodun. Dongkamukam kedo ta parallel si nangdodun. Along tir ta latum parallel si nangdodun bom. Ta nelitum abang ke ning chepaningdenglo, nelitum abang ke diplomacy akam si klembom, kutniti akam, latum abang ke political conspiracy nangchengbom. Muthe nelitum athalo labang ke regional versus regional abang ke chokche. Jongsi AB jongsi chebonglo pulote MN ke mami kali dopo. Laso aphansi nelitum abang ke non arni ta nelitum dipjit, arni atum aphan thang upe. Mane regional ke abang ke labang ke not contradictory among the regional forces, regional political parties. Not contradictory, but labang ke puripurok mati. Kachetong do mati. Contradictory avedet. Laso ahin pen masi regional political party among si chebonglo pulote labang avelo pulote mami kali dopo. Seta non abang atum pulo ASDC ke avelo ke lapuson pu ke, te ASDC a-meeting pisi nangdunbomlo. Kedamtang all political party meeting nangdun, kado nangdun lasi. Ta kadokave labang ke motivated pusi pulo nelitum abang ke. Ate ASDC abang ke registered political party. Registered political party. Ta alangtum registered kali mati. Si kado kaprek si NGO pulo. Alangtum NGO kali ma. Political party ke chibom te NGO si function bom. Lasi lahai abang ke jasemet non langnap along te SS pamelo pulote nelitum ke theklong abang ke. Lahenlo labang ke alangtum neli daji labang ke. Jonghe alangli chidip pitame, jonghe neli ke kali pitame lake BJP agent si alangli abang ke nangklembom. Alangli ke dak kedampo. Nelitum ke pangri abang bor-ilo. Ta laso profit abang ke akaprek masi kipi abang bor-ilo. Alangli si puja ke dak haji. Conscious or unconscious, neli pudamde. Seta labang ke political profit lo pulote dam. Lasi non ke abang ke election abang nelitum pura abang ke straight fight. BJP versus opposition. Labang si nelitum ning hang. Lasi Congress party nelitum ke chingki abang bor-ibomlo. Kaprek kaprek atum nelitum chingki abang bor-ibomlo. Straight fight BJP abang ke NDA. Ha. Ta alangli abang ke klem ke klem nang along tin tame lahai mislead lo. ASDC pen APHLC ke isivet lo ke, mangi noi ko. Seta practically lo mangka ave. Rong asor itum tanglo ta rong asor kun tum mana arjupo. Chingrum relang ma. Pisi itum abang lason si nangkethan pu. Choi ke nangtum nangdun te lahai program along ke pu. Oh, wah. Lason si nangtum abang ke conspiracy si klem lo. Laso abang ke pini abang ke thandak lo abang ke totally labang ke ruling party a-agent aso si nangtum abang ke ale kipiji abang si nangtum ke bor-ibom. Jasemet abang ke. Lasi neli ahin pen. APHLC leader atum ke APHLC pu a-party choseng bin amat Karbi asar lamthe Voso longri cholong. Nangtum ta arjulongbom. Voso longri cholong. Mane cholong akethe cho amat join thekthekthe, chele phak thekthe. Lasi non abang alangtum ke APHLC a-party choseng bin amat labang kapijut ta thekthe, ta thekthe, lasi aphui noi ta asonsi neli theklong, nelitum theklong. Mahamaya constituency angkang along CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen prekjam asai hem kangpupon. Therepo niphai 11 arni EM Lunsing Terang kachepaduk pen ajok pini Longthom adim along rat aphan KAAC a CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen sai hem kangpupon. Kechengsi Mahamaya constituency angkang Jungthung polling station along cluster center asai hem ingpupon lapen aphi Matikhola polling station along ta cluster center ingpuponsi lasonsi Borganga polling station keparlo Teke Rongpi arong along ta PHE lapen kedengpon Jal Jeevan Mission Scheme ta CEM ahin pen ingpupon. Bangso along man kedo alihi sarpo aman pen KAAC a CEM Doctor Tuliram Ronghang, Howraghat a MLA Dorsing Ronghang, Diphu a MLA Bidya Sing Engleng lapen KAAC a Deputy Speaker Ritesh Enghi, VDC Chairman, Dokmoka Municipal Board a Chairman pen danglok penang an akethe keding atum rat atum chetong. CEM ahin pen mei along non nangkeleji MAC kilik ahut ke BJP si hai-etpo pusi kachetong arat angno ningje tekang. Howraghat pen Longbamon Rongphar, Malong News. Isi la sa dike la, siju le ko la ka. Oh, neli pulo. MDC election te neli la siju le. Kusi pulo ya. Iba le, neli la pulo neli la siju le. Lo neli la hai pulo lo ta. Ya. Ade ko la le, ke pulo pe lo pulo te, thang na ke pulo. Ada ada political party atum ke, Rat aphan ke thantap kono. Rat aphan kachobei ta nangtum government ave, sorkar ave. Government ave, sorkar ave, council ave te. Kosonsi kedo ke rat aphan sai ning kipi thek kapi thek ko. Kali bila nangtum mane to. Thekthe thangnat. Dhojuga Borbi Pathu aklam along ingdeng 15 botor kekur kepadopon. Howraghat constituency keparlo Dhojuga Borbi Pathu aklam along Therepo niphai 11 arni ingdeng 15 botor kekurpon. Labangso along botor kekur tirikam amei abangphu Puniram Kro pensi lama ingthurpon lapen Howraghat local MAC mate KAAC EM Khonsing Rongpi chetongdunsi bangso botor kekur ahongjai ingpu pidun. Kurusar Kamsing Ingti pen vur mathaponsi tirikam amei bidisar Khorsing Ingti pen sar angtho asai dengpon. Labangso along Mon Timung arong pen Kamsing Ingti pensi botor kekur alun sitame parjuponsi mesen pen pechunpon. Phuloni pen Probin Taro, Malong News. Neli ke pining pen ingdeng 15 an kecheng pen pini an neliphan thekthedet dodedet ta Katharpo lapen ke kurusar pu ne hoksi pini ingdeng 15 along lethot tame bang tirikam bangphu atum neliphan nangthum nane pen dak Katharpo apharla along vangsi neli dak pining lethot ta botor bokan cho-e chosom lohan kecho-e pen ilitum ingki ingket mate krisam lahai kadokave kepavanvedetji cho-e chosom pen lukhi lumi kemeji aphan neli dak vur mathai pu sikdak ponlo. Pini dak ingdeng 15 botor kekur katalon along neliphan ta manpeng alohi nangkehangsi neli vang-iklo. Pen bangso botor kekur labang ke Karbi atum isi ajutang lo, botor bokan kemeji aphan. Ladak penang pen ningkan 15 ketalon ahut abang ke, Dojukha along penang pen ningkan 2 lo ketalon. Pen dak nelitum nini aphan panongsi dak laso botor abang kurpo.